Zikaka zinefowuni, asinafowuni. Ngathi umama uthengele ifowuni. Yho, itsho kanjalo. Yho. Yho, hayi suka kantatheni. Umjita fonela pha. Hallo. Ba. Siya, uphi ngoku? Usuka phi yena? Wayekhayelitsha. Okay, samthatha. Yho, leyo yolanda usiya. Yho, lo mjito lo mntu olanda usiya koliso lo dlala Ah, owaphi usokolisa? Lo funa ukudla Yho, hayi, hayi, le hayi, le siya koliso. Usiya koliso lo era. Six. Lo uthetha phakala wethe kanje. Yho, na, yho. Bathile laa ndoda. Yho, usiyakolisa umbone. Yho, amadreads angathi utshayiteki. Uthe kanje. Ingathi Bathile utsentana. mama thina uthi nathi imba ave isidudle le ngosikhathi sayo. Lo 14 baleka yebo. Uyawubaleka. Izoma phaa neqaphe isikole kanjalo endleleni lapha emnyango. Khana wedolo Uzango Uzango Send igale man. Gele light leyo zango. Ayi yebo yebo. Usela we. Thenga ifowuni thenga ifowuni. Ngoba ngoba Ifowuni ziyavimba ezi. Ziyavimba njengodlala igame. Yeah, I want. Mama kakuthengele. Master. Njengodlala game qha. Yo, madam, jo madam. Yho, uyithatha le. Yo, natse, jo natse, natse. Yho. Ayithatha le. Ngikho nami. Bezodlalana yo mdala. Yo, Tom Yo umjita. mdala kwedini. Yo, Tom. Odlala Tom. Hayi sani. Bamdala ulambile lo mntu mfisa lo hayibo. Lambe nyani. Akahluthi. Jo, umkhabuta wehla. Yo, natse, Majita. CJ. Hola. Ya, ntona yam. Yo, le libele kudlala ithoma apha. Ayibona nayo le nto besiyikhuza apha itheni indala kanje ihlanda abantu abadala. Yho, ithi ngithenge Idlala ukutya. uTom. Hayi, mfowethu. Ngixoxa apha. Yo. Ya, Gani mtyise, gani mtyise. Wajonga A or B, Martinez or Testagain. Hayi nangu boy. Yaxoka sani. Webhaka Ala Madrid. Bhaka sani Barcelona. Majita labantwana batazazulanikele. Yo, wabalibala. Ya, nasi le bheki qala nje. Eh, gani gani yo. Nathi le game yemoto kaTom le. Yo. Ambuka la we. Yakowele ntwana. Yaphi le? Yakowele. Ya. Yo, ithando Yafana yakho. nawe. Yafana nawe le ntwana. Yo. Yafana nawe le ntwana. Oh, icikile kudinga yothathwa. Yo. Yo, hayi kuthi yini ifuna. Wa, icikileyo. Yo, egcwalile nje. Hayi, yo, kaTom isitima cheese. Thatha oko. Yo, ihlala. Yo, hayi. Yo, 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 izandla. Bekusibona naphi ethi hayi. Inhloko enkulu. Asezimba. Bob. Yo. Sewa niubulamne napho nompuno sezikabantu bani ubapopayo na. Uba popayo hayi bagibele. Wexwana, unxelele mamakho wena xwana. Mamakho yakubiza wena ukhamela ibhayi wena. Mdala kanje. Mdala kangaka la wechamela ibhayi. Kwethini ukuhlaseloko wena. Xelele imethi yakho futhi wena fe. Uhamba nabantu abadala kodwa chama yo. Xelele imethi yakho. Akwathini urongo sami sipikela. Thando, wo. Athina nibonile uphambi izolo phambisala wena. Yo yebonile akhaphisa njani? Ithe Abe kanje. kuyizolo. Zolo elinye phango. Ugqibelo yapha mgqibelo. Ya ke engathi wazi kakhulu uyobaxesha. Phango phango. Phango nine. Yo nine. Ya, phela ngobani? Ngibukele ma. Lesijako kuPalma. Phela ngo-12 Uphalma ama yo Akora amakora mayi-two Palma. Two le ngu. Yo. One. Yo uzobuya nini CJ? Fona uCJ uthetha ngantwana wakho wabo. Eh, phila kuthiwa kusiya. Ufuna ndiphila kubhodise. Yebona nami ngayiwa. Mali tya. Caba umama bendifowunela. Ya. Cama ngazitya kanene. Oh, sesazitya. Oh, uthini sendangcono sandivela le ntloko. Hayi. Akoserabhini apha. Kusema ubhedi yango. Hayi yavimba nalapho ebhedi eqigileyo. Awunayo ke wena, awunayo. Hayi nayo Yo, hayi uyageza. Ndibele nendlela wena. Besihambe phi ngaphi ke? Mhlawumbe ngakho. Yabadola laa mntana wakho kuthe sombetha 4 round kuba simgoduse uzazanila. Bafoni, maqale ujonga apha kufera. Boy, ngithumele imessage. Uthini? Thina mzungane. Yabo. Seyilanda nawe yahamba kanjani? Ingarhali yo yarhala ijonge yo ndiyazi. Ningasimoshi esikabhuju kayi-one. Ngingajika basilungiselele for madoda. Seyibla uthe soyitya kaloku foni. Just 4 rounds gqosa igoduso. Futhi soyitya foni. Hayi bo foni. Yasibala sonke. Sengena wena. Athini ngo? Ya, ingathi ipake nopaka kanje. Eh, sotya sonke la. Sababi. Ya, say 4 rounds godusa. Oyi lungisani bajita. Aske ndikulence. Sefesa ungena yo. Nenze futhi. Axolo bra. Faka isithetho ukuthi. Asichithiki bosibajita apha ne. Majita kaphila. Siyolise, babisha. Sisi yabona mna nawe sokhula sithandana. Mani, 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 mani. Bhaye kahle le. Kube nabanye Itsurela kaloku nabanye. Yeza nabanye. Wayivula foni. Vula foni nto ndingathi ndigqiba umshishi. Itsula le ntwana. Asixoleni. Asixoleni. Kunuka iseksi apha ndingaliva leyo. Noba namhlanje ingasebenza lo ndinqanqathekile oko lesondo kuphelele isikolo sam sendiliphara manje eyi ngempilo yam manje ndihambe noba ndingadibana itsho basebeza khasana amantombi Awaphi? Cela nona nice. Jina lako na wa matla wo.